Picchì cu quali muturi sopra? No! Comu chi fa lu muturi? No, vinemu tutti dui cu la machina. Iddu poi, tu poi stu muturi dici non veni cu mia. Ancora chi veni appuntu a andare cu cosu. Pronto, to? Ehi. Ma che tempo perdi? Minchia, siamo 8 minuti. No, scusa, ancora davvero, 5 minuti. E allora dimmillu, dai, non c'è senza mania. Però bambino, ma che cazzo stai dicendo? I chiavi con i cari. Ma mi hai fatto già mutare, Paolo. Ma comu finì cu ddu facci a casa di fratello tuo, Antonio? Che fa, un pugnu nta facci? Ma non s'ha ntisu cchiù nenti. Però stranu, Francè. Non ti pari stranu a tia? Non ne sacciu. Cioè, iddi sannu ca ci su iddi, hannu pazzannu ca ci su iddi. Sì, ma è puru stranu ca chistu dici ca sta parrannu. Sì, ma tutti cosi strani su, però. Sta pazzannu. Minchia, se sapissi ca iu lassu 4 anni ci mittissi a firma ora, ti giuru. 4 anni già passati. Ma scantatu. Incrementa 36 batterie. Ma una cosa è chista? Chista no, peggio è chista. Sì, ho visto antenna che dà bianca. Speriamo, magari ci parla queste cose minchiate. A dire papà, come capisti? Sei minchia. Madonna. Sì, capì? Sì, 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 parla, non ti queste cose. Sì, hai parlato chi cu? Capì? Io so cosa voglio dire, non parlate di cose.